Batang makulit. Ha? Batang makulit. Alam ko naman, nabigyan mo ako ng something na gamit ko. Kumari. Oh, hindi pwede. Mami, pwede ako pupunta? Sige, basta mag-ingat ka dun, ha. Oh, hi! Wow! Look out! Sabi niya. Ge. Juris? Yeah! Sus Maria Josep. Di na dyan pwede, pababa na dyan, be. Paakyat? Sus. Juris! Wait! Di ako makakyat. Kaya mo yan? Bababa tayo ulit dito, ha? Huwag na tayong pumunta dun sa ano, malalim, ano dun. Ah! Ay, sus Maria Josep. Does anyone see my keys? Ah! Donkey, have you seen my keys? No. Gingy, have you seen my keys? Gingy! Ah, Juris! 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 Oh, look. Doon ka, be, oh. Doon. Ah, sige, dyan. Ah, dali. Ah, look. Yan. Okay. Okay, go. Doon. Yan. Oh, sige. Ha? Pwede ba pumunta dyan? Sige. Umupo ka dun sa ilalim. Doon. Dyan, upo ka dito. Punta ka dyan, sa gitna. Yeah. Wala. Sige, tapos upo ka parang niluluto ka. Upo ka. Yan. The picture. Ganun ah. Okay. Kakawan. So, dahan-dahan sa ulo. Oh, hawak. Hawak na. Oopsie. Oh, Gingy! Kawan na. Let's go down. Wala na dyan. Aba, hindi ko na kaya dyan, anak. Oh, sige. Dahil kita dito. Hoy! Ito kayo. Oh. Ika na dito. Baba na tayo dun. Yes. Okay. Yeah.
Oops! Diba? Sabi ko sa'yo malalim. Oh, no! Yeah! Ay, sus Maria Josep. Sakit ng tuhod ng mami. Ay. Joris, wait! Ay, ay, ay. Sus Maria Josep. Okay. Lalim na dyan, Joris. Ganda na. Careful. Ay, ay. Dito na ako bababa, ha? Mahirap dyan. Dito na ako bababa. Mahirap dyan eh. Doon sa hagdan. Ayaw. O, dito na ako. Sige. Okay. Kita tayo dun, ha? O, wait for me. Halika na, be. Halika na. Okay. Go down na. I'm scared. Careful.